Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen, i d-yettwalin tidwilin-agi, anda ma tellam. Tidwilt-agi nsemma-yas Awal n tudert, axaṭer d awal n Sidi Ṛebbi, d awal-is yedder, d zzerriɛa yessidiren. Ama saɛden win ara yesteṛḥben s-is ɣer wul-is. Ad wen-nini irkul anṣuf yes-wen, am umeẓyan ameqqran, ɣer tedwilt-agi n Wawal n tudert. Ad iniɣ azul, mreḥba yes-k, anṣuf yes-k a gma Ɛli, ɣer tedwilt-agi. Aql-aɣ nusa-d ass-agi daɣen i wakken ad nkemmel lxedma i aɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, ad t-nkemmel ɣef win ɛnan ttebcira n wawal-is, ad nebḍu akked watmaten d tyessetmatin yebɣan ad d-fken tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi. I uqbel ad nebdu aselmed-nneɣ, bɣiɣ ad k-in-ssutreɣ ma tzemreḍ ad tqeddmeḍ tadwilt-agi, lxedma n wass-agi ɣer ifassen n Sidi Ṛebbi, wakken ad ibarek awal-is, u ad ibarek wid i d-yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ Baba-tneɣ yellan deg igenwan, keččini yellan d Ameɣlal, keččini yellan d anezmar, keččini i d-yesmuddun lǧehd i win ur nesɛi ara lǧehd. Kečč i d-ireẓqen a Baba Ṛebbi yal yiwen. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ a Baba Ṛebbi i wakken ad tbarkeḍ, ad d-tefkeḍ talwit a Baba Ṛebbi s nnubat-agi, i wakken a Baba Ṛebbi wid i d-yettwalin ad d-iḥun wul-nsen ɣur-k, ad d-iḥun wul-ik fell-asen a Baba Ṛebbi, i wakken ad ten-tbarkeḍ, i wakken s imeslayen-agi a Baba Ṛebbi ara d nefraq atmaten, tisetmatin, wid i k-id-isellen a Baba Ṛebbi, ad tennerni tmussni-nsen, ad tennerni a Baba Ṛebbi tikli-nsen yid-k. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, barek yal yiwen, barek tamurt-nneɣ, barek agdud-nneɣ, efk-asen-d a Baba Ṛebbi tamussni-inek, abrid n littaɛ, abrid n lehna, abrid n lbaraka. Ass-agi nusa-d ɣur-k a Baba Ṛebbi s wannuz i wakken ad nini d kečč kan a Baba Ṛebbi i d ameqqran, d kečč kan a Baba Ṛebbi i iḥekmen ddunit, keččini a Baba Ṛebbi i izemren i yal lḥaǧa di ddunit-agi. Nekni nebɣa ad nerr tadwilt-agi, tidwilin-agi ad d-iteddun daɣen a Baba Ṛebbi gar ifassen-ik i wakken ad tent-tesxedmeḍ i tgelda-nnek a Baba Ṛebbi. Tagelda-nnek ad d-ters di tmurt-nneɣ a Baba Ṛebbi, lebɣi-k ad yeḍru deg wulawen-nneɣ akked tmezgida yellan yettnadin ɣef isem-ik, yettnadin a Baba Ṛebbi ɣef lebɣi-k ad yeḍru di tmurt-nneɣ. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k s isem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmuten d asfel fell-aneɣ. Amin. Amin. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Ass-agi ihi ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan tayri neɣ leḥmala ara yilin sger tegmat. Tsemma amek ara myeḥmalen watmaten. Acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen ɛnan tamsalt-agi n tayri n leḥmala ilaqen ad tili sger watmaten? Ihi, bɣiɣ ad d-ɣreɣ kra n tseddarin di Linǧil n Yuḥana, ixef wis 13, uqbel ad nebdu, ad nɣer d kra ɣef wayen ɛnan imeslayen-agi. Yenna-d: "A tarwa ɛzizen, aql-in mazal-iyi gar-awen, lameɛna ur ttɛeṭṭileɣ ara ad tettnadim fell-i, atan ayen i d-nniɣ i lɣaci, tura ad wen-t-id-iniɣ daɣen i kenwi. Ur tezmirem ara ad teddum ɣer wanda ara ruḥeɣ. Ad wen-d-fkeɣ yiwen n lameṛ d ajdid. Myeḥmalet way gar-awen. Akken i ken-ḥemmleɣ, myeḥmalet way gar-awen. Ma temyeḥmalem way gar-awen, lɣaci merra ad ken-ɛeqlen belli d inelmaden-iw i tellam." Nwala dagi leḥmala ɣef i d-yettmeslay Sidna Ɛisa. Yella dagi yiwen usteqsi i nezmer ad t-id-nejbed dagi. Acuɣer i sen-yenna Sidna Ɛisa i inelmaden-is: "Tura ayen i d-nniɣ akken i lɣaci, tura ad wen-t-id-iniɣ i kunwi"? Yenna-yas: "Atan ad ruḥeɣ." Yenna-yas: "Tura tzemrem ad teddum s anda ara ruḥeɣ." Tusemma anda iruḥ, ad yuɣal ɣer igenni, ansa i d-yekka. Seg igenni i d-yusa, ikcem-d ɣer ddunit, si lǧetta yellan am umdan, d amdan, yuɣal d amdan, zemreɣ ad d-iniɣ menwala, ulac kra yeɛni, yusa-d i wakken ad d-isbeggen, u ad d-isbeɛzeq, zemreɣ ad d-iniɣ tamanegt n Sidi Ṛebbi. Ad d-yemmel i umdan abrid yettawin ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ɣef win ɛnan tayri, leḥmala, zemreɣ ad d-iniɣ, amdan seg mi ara d-ilal, yuɛer fell-as i wakken ara iḥemmel lɣir-is. Zemreɣ ad d-iniɣ ula d ayen nettwali deg twacult. Ad tafeḍ sin watmaten, yessetmatin. Akka deg uxxam ad tafeḍ wa yettdemmir wa, wa yettekziz ɣef wa. Tayri, zemreɣ ad d-iniɣ, ur telli ara d ayen yellan akka d tagama, yeɛni naturel akkagi, ɣef umdan ad iḥemmel wiyiḍ. Naturel d tagama, yak? Nezmer di tagama. Bla ad d-nini ɣef wayen ɛnan leḥmala, anagar Sidna Ɛisa i izemren s leḥmala i d-yettak i umdan, amdan-nni yezmer ad iḥemmel wiyiḍ akken ilaq. Yettawi-yaɣ i wakken ad nḥemmel ula d widak ur nuklal ara akken. Ɣas xedmen-aɣ ccer, nekni nezmer ad nmuqel ɣur-sen s lferḥ, ad nmuqel ɣur-sen s leḥmala. Leḥmala-agi, yenna-d daɣen, am wakken i d-nesla yura, yenna-d myeḥmalet way gar-awen, akken i ken-ḥemmleɣ nekk i d amezwaru, tusemma. Netta i ḥemmlen d amezwaru, uqbel ad ten-issin, uqbel Ṛebbi iwala-d luman n ddunit, iwala-d amek nezmer ad netthummu ccɣel gulli, mkul wa anwa abrid yewwi, ur nessin ara d acu i nxeddem, ur neẓri anda i nteddu. Ṛebbi ur yebɣi ara ad ɣ-yeǧǧ d igujilen, ur yebɣi ara ad nḍiɛ, iceggeɛ-d mmi-s, i wakken nezmer ad iniɣ ara ɣ-yawi. Ara ɣ-yawi, yerna yefka-yaɣ-d lweɛd belli am wass-a ad yuɣal i wakken ara ɣ-yawi yid-s. Ihi uqbel ad yuɣal wass-nni, yenna-d myeḥmalet way gar-awen akken i ken-ḥemmleɣ. Yenna-d s leḥmala-agi ad temyeḥmalem, ma nemyeḥmal akkagi, yenna-d ara ken-ɛeqlen yimdanen di ddunit belli tellam d inelmaden-iw. Anelmad n Sidna Ɛisa, nezmer ad d-nini ass-agi, ɣer wacu yettwaɛqal? Mačči ɣer umidag ma iɛelleq-it ɣer idmaren-is akkagi, ɣer umgerḍ-is, lmeɛna d leḥmala i yesɛa, i s ara yettwaɛqel belli d anelmad n Sidna Ɛisa i yella. Ad k-ǧǧeɣ ad tɛawdem, a gma Ɛli, d-tiniḍ acu i tettxemmimeḍ yeɛni ɣef tayri, amek yeɛni i d-iban wayagi ɣef wayen kečč di tudert-ik, amek i tɛaceḍ ayagi? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekki f leḥmala, tikwal ma nettmeslay f leḥmala, neqqar tella leḥmala, tella tḥemmalt, tella lḥemla. Tella leḥmala n tidet, d tin i aɣ-d-ibeggen Sidna Ɛisa Lmasiḥ di lecɣal-is, deg wayen yexdem, mačči d awal inak kan ḥemmleɣ i wakken ad yeɛǧeb lɣaci, lameɛna iḥemmel-iten, ibeggen-itt-id. Lmeɛna-ines tesɛa azal d ameqqran, axaṭer leḥmala-ines tessiweḍ-it almi yefka tudert-is i wakken wiyiḍ ad d-alin. Yeqqar-d, yettak-d lemtel ɣef iɛeqqa igger, yenna-k iɛeqqa igger d mu yemmut ara, ur yezmir ara ad d-yefk, yeɛni imɣi i wakken ad d-yefk, ilaq ad yemmet i wakken ad d-yefk, ad d-teffeɣ tudert i 100 iɛeqqayen neɣ 200 neɣ 300. Ad d-teffeɣ akteṛ. Leḥmala nniḍen bɣiɣ ad d-hedreɣ i wakken imdanen merra ad nemsefham. Llan wigad iḥemmlen lbanan, neɣ wid iḥemmlen ččina, neɣ wid iḥemmlen učči, neɣ ayen nniḍen. Tibexsisin. Tibexsisin, neɣ lkermus. Tagi, yenna-ak akken ḥemmleɣ nekkin lbanan. Deg Lezzayer ḥemmlen lbanan, parce que ɣur yiwet teswiɛt ulac lbanan, alors asmi d-yusa lbanan, ḥemmlen akk lbanan. Leḥmala-nni n lbanan neɣ n wučči, d leḥmala bac ad kan ad testenfeɛ lebɣi-nnek n yiwen n lweqt. Wass-nni. Mbeɛd ad iruḥ. Ḥemmleɣ lḥaǧa-agi, mi tt-ḥemmleɣ, iɛedda lweqt-nni ččiɣ-tt, dayen ad truḥ ad tt-ttuɣ. Mbeɛd, am akken tuɣal d tinna umi qqaren d ccehwa. Newwi-d yakan yiwen daɣen n tedwilt, anda i d-nettmeslay ɣef laẓ, anda i d-nettmeslay, yeɛni, ɣef widak yettuẓamen, wid iḥemmlen učči, ttxemmimen ɣef wučči-nni, kat netta ma tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, ad tefkeḍ tazwara, tḥemmleḍ i Sidi Ṛebbi. Ur tettraǧuḍ ara lmakla-nni kat, axaṭer Ṛebbi yessenfeɛ-ik déjà, ur tettxemmimeḍ ara ɣef wučči-nni kan. Ur tettxemmimeḍ ara ɣef wučči-nni kan. Ɣef wayagi, leḥmala, ɣef i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi, neɣ i d-ibeggen Sidna Ɛisa Lmasiḥ timmad-is, txulef, yeɛni, ur tesɛi ara anda ad d-temlil. Il y a aucune, ulac anda ad d-taweḍ kif kif-nsent. Leḥmala yellan, am akka ḥemmleɣ ad lseɣ lvista, neɣ ḥemmleɣ ad rreɣ kravat, neɣ ḥemmleɣ tamurt leflani, tessenfiɛ kan amdan-nni kan. Qqaren, c'est un peu am akken n tnefsit, égocentrisme. Leḥmala, lfayda, lfayda i d-iglun i kini. Neɣ ḥemmleɣ yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ taki, ḥemmleɣ yiwen n uqcic, neɣ ḥemmleɣ yiwen d ameddakel-iw, axaṭer yessenfeɛ-iyi, sɛiɣ nnfeɛ deg-s, alors ttbeggneɣ-as am akken ḥemmleɣ. Acu mi d-qḍiɣ ccɣel-inu, mbeɛd ad ruḥeɣ, ad t-ǧǧeɣ, ad t-yawi wasif. Ɣef wakk i s-yenna deg yiwen umkan, ad d-gezmeɣ awal akka, s-yenna-as, ma tḥemmlem wid i ken-iḥemmlen, Yenna-yas ula d imcumen xeddmen akken, ḥemmlen, xeddmen lxir, win ɛsin ixeddem lxir, ccɣel ureṭṭal akkagi, tusemma, leḥmala, d acu i gezmeɣ-ak-d awal s lɛezz akkagi, i wakken belli leḥmala d ayen i d-yettak Sidi Ṛebbi, yernu mbaṭel, mačči s kra, yeɛni, n tɣeḍbu fell-a n tiri, neɣ akkagi, ad ḥemmleɣ wagi, axaṭer sɛiɣ lfayda deg-s, neɣ akkagi, neɣ ḥemmleɣ ayagi, axaṭer taɛebbuḍt-iw tḥemmel ayen, ḥemmleɣ ad ččeɣ ayenni. Leḥmala i fi d-ihedder, zemreɣ ad d-iniɣ d leḥmala yeṣfan, zeddigen, leḥmala mbaṭel, mačči s kra n ṭṭmeɛ, neɣ s kra n tiririt, ad tettrajuḍ ad k-t-id-yerr lɣir. Kemmel, Goya, semḥ-iyi. Ad kemmleɣ ad d-idir, saḥit, akka xir ma akka d-tettmeslayeḍ, ay d-tiniḍ. U nekki daɣen ttxemmimeɣ ileḥḥu tikti-nni kat deg uqerru, i wakken ay d-ismekti Sidi Ṛebbi kra ixemmimen. Ad twaliḍ ahellil-nni n 126, anda i d-yeqqar Sidi Ṛebbi, yiwen, yenna-k afellaḥ iruḥen ay zerɛen. Ulac lxir, lawan-nni yella lḥif, yella lexṣaṣ. Yenna-k ɣur-s akka irden, ɣur-s akka lkumca n yirden, ɣur-s dinna lxetyar, ya ila tt-imudd i warraw-is ad tt-yečč, neɣ ad tt-yezreɛ. Tura, ma tt-yawi akken ad tt-yezreɛ, yeẓra ya ad tt-ččen yifrax, neɣ ya ur tessemɣi-d ara. Lawan ruḥen ubrid akka. Lawan ruḥen ubrid. Lameɛna netta yumen s Ṛebbi, akken le sacrifice-nni yexdem, akken ikat d asfel, parce que yeǧǧa iman-is i laẓ, yeǧǧa tarwa-s i laẓ, i wakken ad d-tefk lɣella i taggara. Yettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Yettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Yeǧǧa iman-is i laẓ, yeǧǧa iman-is di lḥif, i wakken s liman-nni, s teflest-nni yesɛa akken ikat, s leḥmala-nni yesɛa akken ikat, yeǧǧa iman-is, yezwar wiyeḍ, i wakken taggara ad d-tefk, yeɛni, ad tt-yezreɛ. C'est un sacrifice. D ayen ara as-d-awi, mačči netta kan, ula ma i wiyeḍ ad s-nefɛen. Tura nekkini, akken ḥemmleɣ, akka ḥemmleɣ iman-iw, iɣer ad tt-ččeɣ kan nekkini, axir ad tt-ḍeqqreɣ deg iberdan, neɣ ad tt-ẓẓuɣ akken ad d-asen wiyeḍ ad tt-ččen. Tfehmeḍ amek? Dagi kat lefhama neɣ la conception neɣ f leḥsab akken i tt-tkemmel-d deg uqerruy-nneɣ, akken ad teṣfu deg wulawen-nneɣ. Ma ur tesɛi ara ṣṣenf-agi n wesfel, lɛebd ad, llan aṭas i nekni nxeddem lemtel-agi, nessexdam-it aṭas di tmurt-nneɣ, ad isebbel iman-is ɣef liǧat n wiyeḍ. Yeẓra netta ur yerbeḥ ara deg-s. Ad iserbeḥ wiyeḍ s wayen yesɛa neɣ s wayen yellan di tudert-is. Ɣef annect-a imar-nni kat, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-k, ɣef wakkagi ad tɛeqlem leḥmala-nni kat yellan akken kat, tusa-d sɣur-i, mačči sɣur-wen. Donc, ɣef annect-agi kat, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ leḥmala n Sidi Ṛebbi d leḥmala ifazen aṭas, d leḥmala yesɛan azal d ameqqran, u yeɛni sennig Lmasiḥ neɣ s Lmasiḥ akkagi, ulac leḥmala nniḍen yugaren leḥmala-agi-ines. Sḥisaɣ-d a gma Ɛli ɣef wayen i d-thedreḍ, nekki Ṛṛuḥ Lqudus yefka-yi-d, yeɛni, yiwen ixemmem akka, yiwet tidmi ɣef wayen, ɣef ssaɛi-nni, kina, ini yesɛa ṛṛezq almi d ayen kan iɛewqen da tiger. Yesɛa ikufa akkagi, da ixezzen ṛṛezq-is akked taflaḥt-is. Ayen i s-d-iger tmurt, almi yeɛweq anda ara t-iger, anda ara t-yexzen. Dɣa yenna, acu ara ixemmem s ssaɛi-agi, ini-as ad huddeɣ akk inatn-agi, ikufa-agi imecṭuḥen akkagi, ini-as ad bnuɣ imeqqranen akka, ini-as i wakken ara greɣ taflaḥt-iw akk ayla-w ar daxel. Yexdem akkenni, yejmeɛ-d, ḥaṣun yefka-yas-d tmurt-is, yesɛa alammi d ayen kan. Dɣa asmi yeččuren ikufa-is akk d ddeɛwa deg wayen yesɛa akkit, d acu ara ixemmem wagi? Wagi ur ixemmem ara i win yelluẓen, neɣ ixemmem i yiman-is. Wagi yebda akken i d-thedreḍ, yeɛni, égocentrique, tusemma, am akken ddunit merra ar ɣur-s kan i tella, yeɛni, yejmeɛ-itt-id ar yiwet lḥaǧa akkagi, l'intérêt-is, yeɛni, ar taɣtut-is. Dɣa acu ara yexdem wagi? Yenna tura deg yiman-is, ihedder i terwiḥt-is. Ini-as a tarwiḥt tura, ini-as aql-akem tesɛiḍ ṛṛezq ad teččeḍ acḥal d aseggas akka, tzemreḍ ad testeɛfuḍ, ad tezhuḍ ɣef yiman-im. Din i t-id-iluɛa Sidi Ṛebbi, ini-as ay amehbul. Ini-as a win i tesɛiḍ akka, i d-tjemɛeḍ akk akka. Ini-as win umi ad yeqqim. Ini-as iḍ-agi kan ad d-ssutreɣ tarwiḥt-ik. Dagi, yeɛni, lmeɛna n wayen d-yeḍran dagi, lemtel-agi yellan di Tira Iqedsen, d ayen i ilaqen ad d-yejbed tameẓẓuɣt i yimdanen, i wakken ara fehmen belli ayen yettdumun d ayen yellan deg Sidi Ṛebbi kan. Wamag cci n ddunit, ayen yebɣu yesɛu yiwen ad iɛeddi. Awal nɛedda deg-s, kullec ad iɛeddi, igenni d lqaɛa ad ɛeddin, ala awal n Sidi Ṛebbi ad yeqqim, ur ifennu ara maḍi. Ama saɛd n win i s-yettaken tameẓẓuɣt, yeǧǧan, yenna-d awal n Sidi Ṛebbi d zzerriɛa, zzerriɛa yeddren, zzerriɛa-agi aql-aɣ nzerreɛ, ttebcira-agi, aselmed n Tira Iqedsen, d zzerriɛa i ikeččmen ɣer wulawen n yimdanen, wid ifuden, lluẓen lḥeqq n Sidi Ṛebbi, u nessaram taẓallit-nneɣ i wakken ara yexlef wawal-agi deg wulawen, ad d-yeǧǧ lfakya s waṭas i tmanegt n Sidi Ṛebbi. Akka ḥerḍeɣ i wakken ad nsel kra n tseddarin yellan deg ixef wis 14, dima d Lenǧil n Yuḥana, taseddart tis 18 d asawen. Sidna Ɛisa i d-iheddren dagi, yenna-d: "Ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Drus i yi-d-yeqqimen n wussan di ddunit, ddunit ur tettɛawad ara iyi-tẓer. Ma d kunwi, ad iyi-twalim, axaṭer ddreɣ yerna ula d kunwi ad tidirem. Ass-nni ad tfehmem belli nekk lliɣ di Baba, ad teẓrem daɣen belli kunwi tellam deg-i, nekk lliɣ deg-wen. Win i yi-iḥemmlen s tidet, d win i yeṭṭfen di lumurat-iw yerna iḥerz-iten. Win i yi-iḥemmlen, ad t-iḥemmel Baba, nekk daɣen ad t-ḥemmleɣ, yerna ad d-sbeggneɣ iman-iw ɣur-s." Wala a gma Ɛli acḥal sɛan lqima imeslayen-agi n Sidna Ɛisa i d-iheddren, wala amek yeɛni i d-ihedder i yinelmaden-is, wid yetteklen fell-as, ɣef wayen yeɛnan abrid n Ṛebbi, ɣef wamek ilaq ad tili leḥmala, ɣef wamek ilaq ad tili leḥmala gar-asen. Yenna-d: "Win i yi-iḥemmlen, mačči s uqemmuc kan." Awal sin akkin kumneɣ akk s nnbiyat, tin n ṣṣeḥ, ini-k ilaq ad d-tbeyyen wayagi. Win i yi-iḥemmlen, ad t-iḥemmel Baba. Akka tusemma leḥmala-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, ur nezmir akken i s-yenna deg yiwen umkan anda yura, ini-as ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ Ṛebbi ur tettwaliḍ ara yellan deg igenni, ma ur tezmireḍ ad tḥemmleḍ gma-k yellan zdat-k akkagi. Leḥmala-agi yettefk, ilaq ad nehder ad nettemsefham, mačči s yimi kan, lameɛna yettefk leḥmala n Sidi Ṛebbi izerɛen deg wulawen-nneɣ, i ɣ-d-yefka Sidna Ɛisa s Ṛṛuḥ Lqudus, yettefk ad d-tbin. Yettefk imdanen n ddunit ad d-walin leḥmala-agi, ad d-walin d acu tusemma zzerriɛa-nni n wawal n Sidi Ṛebbi, yettefk ad yexlef d tikci n Sidi Ṛebbi yettilin deg-neɣ, nestenfeɛ nekkni s-yes, u d ayen izemren ad yenfel, ad imir ɣef wid i ɣ-d-yezzin. Ad k-ǧǧeɣ awal, a gma Ɛli. Akka, yella deg ixef wis 13 n tebrat n At Kurintus, anda i d-yettmeslay ɣef leḥmala, ɣef tayri, anda i d-yeqqar, yeɛni, leḥmala-nni tfaz yakk. Leḥmala-nni tesɛa lqima, tesɛa une valeur, tesɛa azal d ameqqran i win i tt-ikesben. Xaṭer ma tkesbeḍ-tt, d lkenz i tesɛiḍ, tzemreḍ ad d-tiniḍ lkerh ur yezdiɣ ara ul n bnadem. Ul n bnadem yeffer, llan imeḍqan deg wul, cwiya n lkerh, cwiya n tismin, cwiya, widak-agi, ma yekkes-ak-ten Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neẓra yeččur-ik d leḥmala. Axaṭer leḥmala-nni ma tmir-d fell-ak, teɣli-d fell-ak, ulac amḍiq ad yeqqimen di tudert-ik ur k-d-iḥuzan ara s leḥmala-nni. Ma teẓriḍ aɛdaw-ik iḍur-ik, llan wussan anda k-ḍurren, ad tuɣaleḍ ad tesmuquleḍ s wallen n Lmasiḥ, xaṭer Ṛebbi irfed-ik ad twaliḍ ddunit akken i tt-ittwali. Muqel kan tura, yeɛni, ɣef leḥsab n ṣṣifa n Ṛebbi amek yettwali ddunit, lukan Ṛebbi ireffu akken nreffu nekkni, ahat ddunit ahat déjà texla, tekfa, mmuten akk lɣaci. Nekkni qqar ttnerbiɣ, wa izeɛɛef, wagi iḍur-iyi, wagi yuker-iyi, wagi yexdem-iyi. Buṭrus i s-yennan akken waqila, semḥ-iyi, ini-as, anda s-yenna, ini-as, neɣ d Dawed i s-yennan, ini-as, am ukan tettaṭṭafeḍ tuḥsift. Tusma i umdan. Anwa izemren ad iselken? Ini-as anwa ara yidiren? Yiwen ur yezmir ara. Beɛd ad kemmleɣ deg wawal-ik, yeɛni. Nekkni nesɛa cceḥna, nesɛa tiḥsifin. Tiḥsifin, nettaṭṭaf cceḥnat. Nettaṭṭaf cceḥnat ɣef wiyeḍ. Ṛebbi yenna-yak ma yella nekkini i k-izedɣen, nekkini d bab n leḥmala, nekkini mmuteɣ fell-ak i wakken ad tidireḍ. Ulac leḥmala yugaren tagi. D ṣṣeḥ. Ma yella dɣa tḥemmleḍ-iyi, xdem am nekkini. Tura, lɛebd yebɣan ad yelḥu akked Lmasiḥ, mačči d ayen isehlen, d tidet, d ayen iweɛren, axaṭer ma yenna-ak-d yiwen yefka-ak abeqqa syagi, ad s-tefkeḍ abeqqa nniḍen, yewɛer lḥal. Ma yekkes-ak yiwen tablust-ik, neɣ yekkes-ak triko, ternuḍ efk-as abernus-ik, mačči d lḥaǧa isehlen. Lameɛna bac kan ad tfehmeḍ, Sidna Ɛisa yessili lqima n leḥmala. Yenna-yak, s kra n wayen izemren ad iḍurren amdan, keččini beggen-as-d tesɛiḍ tazmert, amek leḥmala-nnek am lebḥer. Ul-ik yettsaɛ am lebḥer, ur t-sluɣun ara ibelyan. Tfehmeḍ? Alors, dagi kat ad nefhem lamer-agi kat, ma tesɛiḍ les valeurs, amek s-qqaren, lqimat i ɣ-d-yefka Lmasiḥ, lkerh-nni, neɣ tamuɣli-nni n cceḥna-nni, neɣ d taḥsift i yiwen, ruḥent d ayen mmarent deg idammen n Lmasiḥ. Ɣef wayagi, amdan mi d-ilul di Lmasiḥ, yuɣal d amdan ajdid. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Axaṭer lecɣal-nni iqdimen ruḥen, lexdem-nni n zik ruḥent, tura yuɣal lexliqa tajdidt, ilul-d si Lmasiḥ. Tagi mi qqaren talalit tajdidt, axaṭer leḥmala-nni kat d lsas n ddunit-is, d lsas n tudert-is, d lsas n yimeslayen-is. Ma yella ula d iles, yella iɛewjen di tmurt-inek, ẓriɣ yiwen deg iles yettazzal, yettazzal deg ubrid, axaṭer iles yekkat. Yewɛer. Yewɛer. Ɣef wannect-agi, yenna-k, ma yella iles-nwen yella igezzem lɣaci, tura ur ttaǧǧa ara iles-ik ad igezzem lɣaci, s kra n wawal ad d-yeffɣen deg iles-ik, ad yili d lbaraka i lɣaci. I wakken s kra win ara iɛerḍen awal-nni kat, ad yaf d lḥenn deg imeẓẓuɣen-is. Mačči d lehlak i wul-is, lameɛna d ḥellu i wul-is. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef imeslayen-agi. S tidet, yeɛni, ɣef win yeɛnan leḥmala, ayen i nettwali di ddunit, nekni nekka-d ur d-nlul ara d imasiḥiyen, nekker-d di tlemmast, zemreɣ ad d-iniɣ, n yimcumen, teddun, wa ihedder. Nekk cfiɣ-d akka, zik-nni, nekk win ara yi-d-iɛefsen, atan ad ǧilbeɣ lexnaq, akken qqaren akkenni, ulac ssmaḥ, akken qqaren akken. Asmi i teḍher fell-i tafat n Lmasiḥ, kecmeɣ s abrid-is, isellek-iyi, yerra-yi d taxelqit tajdidt. Leḥmala-iw, ulamma d widak-nni iḍurren akken, ẓer amek akken nehni ad qqaren am akken d lxuf i ten-ttagadeɣ, neɣ am akken ad k-ḥeqren, ad k-xedmen ccer, yerna kečč ad s-tettbeggineḍ leḥnana d winnat, nehni fehmen am akken tugadeḍ-ten, neɣ d aɛeggun i telliḍ, akkagi, ẓriɣ amek akken i ḥeqqren imdanen. Nekni, zemreɣ ad d-iniɣ, ad nekkat amek ara neɛǧeb i Sidi Ṛebbi s wulawen-nneɣ, ad nettaɣ awal, ad nili deg ubrid n Sidna Ɛisa. Yerna Sidna Ɛisa ibeggen-aɣ deg wawal-is belli, yenna-d netta yellan d agellid igelliden, Ssid n ssidat. Yenna-d ma xedmen-iyi akka i nekki, anelmaden-is ad teḍru daɣen yid-sen, ad nɛettaben. Ddunit ur tezmir ara ad d-tini ayen i nexdem akka, ad ferḥen, zemren ad nemlil d waguren, d leɛtab, d waɛdaw ur ibeqqun ara abrid i newwi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acu nekni ilaq ad neṭṭef, ad nili d imekdiyen n Sidna Ɛisa, ad neṭṭef di lumurat-is, ad tili leḥmala deg wulawen-nneɣ. Ɣas ikreh-ik yiwen, kečči beggen-as-d leḥmala n Sidna Ɛisa. Ataya win yettraǧu, yerna yagi d lamer n Sidna Ɛisa i t-id-yefka. Ma nmuqel mital d ayen yuran di Lenǧil dima n Yuḥana, ixef wis 15 ɣer zdat, taseddart tis 8, yenna-d: "Ma tettakem-d lfayda s tuget, ad d-tesbegginem belli d tidet n inelmaden-iw i tellam. Akka ara d-tban tmanegt n Baba i yemdanen. Akken i yi-iḥemmel Baba i ken-ḥemmleɣ ula d nekki. Dumet di tayri-inu, ma tḥerzem lumurat-iw, ad tdumem di tayri-w, akken ḥerzeɣ lumurat n Baba, yerna dumeɣ di tayri-s." Nwala dagi acḥal i d-iɛawed ihedder-d deg wawal n Sidi Ṛebbi, ma d-ittɛawad lehdur ɣef kra, alammi yesɛa lqima tameqqrant. Yebɣa, am akken iqqaz deg-neɣ, yebɣa ad ikcem wayenni deg yemdan, ad yefhem tikkelt i dayem, zemreɣ ad d-iniɣ. Leḥmala tesɛa lqima tameqqrant. Ur nezmir ara, nezmer ad d-iniɣ, ad nidir mebla leḥmala. Nɛedda-d yakan si tismin, si lekreh, si teɛdawt akkagi, nwala acḥal i nɛetteb wiyeḍnin. Tura Sidna Ɛisa yessawel-aɣ-d i wakken ad nekcem ɣer twacult-is yeṣfan, i d-yefda s idammen-is ɛzizen imaren ɣef umidag. Nwala dagi acḥal yeḥwaǧ, yebɣa ad tili tasayt-agi gar-aneɣ d watmaten, gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi, gar-aneɣ d Sidna Ɛisa d Ṛṛuḥ Lqudus, ad tili d tasayt yeddren, ad nezdeɣ u ad neḥrez lumuṛat n Sidi Ṛebbi, ad nettnadi wakken ad nkemmel lebɣi-ines mkul ass, mačči tikkelt kan i ddurt neɣ mkul ass. Ad k-ǧǧeɣ ad tessiwleḍ, a gma, ma yella kra i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ ɣef imeslayen-agi. Akka, a Dda Yidir, nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen n lemtel, akka ar tmurt, ar tmurt, yani lqaɛa, lqaɛa, d ayen isehlen i wakken ad t-nefhem. Ma yella yiwen yeẓẓa tazemmurt, neɣ yeẓẓa taneqlet, ma yella yiwen yeẓẓa taneqlet, ad seqsiɣ acuɣer yeẓẓa taneqlet. Nekkini ma xemmeɣ, ma fehmeɣ lumuṛ, argaz-agi yeẓẓan taneqlet, yeẓẓa-tt i wakken ad s-d-tefk lexrif, neɣ? Akka. Akken ad s-d-tefk tibexsisin. Yettraǧu. Ma yeẓẓa tanewwart, neɣ yeẓẓa iǧeǧǧigen. Iwacu mi tt-yeẓẓa? Yeẓẓa i wakken ad d-tecbeḥ, yak. Tura, Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yeẓẓa leḥmala-ines, neɣ yeẓẓa mmi-s ɛzizen, neɣ ṛṛuḥ-is di tudert-nneɣ, acu d lmeɛna-s? Lɛebd mu yettmeyyiz ara deg lecɣal-agi imecṭaḥ, ur tezmireḍ ara ad tessiwḍeḍ ad yefhem lumuṛ imeqqranen. Lameɛna Ṛebbi i d-iceggɛen mmi-s n Ɛisa Lmasiḥ, yewwi-ten-id ar lqaɛa, ar ṣṣdeḥ n ddunit, i wakken yal amdan yeɣra neɣ ur yeɣri ara akken ad ten-yefhem, i wakken tasayt-nni ar Sidi Ṛebbi, tasayt-nni ɛzizen ar Sidi Ṛebbi, am akken d ababat, mačči am akken d ababat, axaṭer d ababat d tidet. Deg tasayt-nni kat ad yeɛqel baba-s, yessen baba-s s leḥmala i d-yefka mmi-s ɛzizen d awḥid, i wakken imdanen